Barbekyuan di akhir tahun 2025. Halo guys, inilah keluarga kami Umar Usro. Seperti biasa di penghujung tahun kita selalu bakar-bakar, tapi nggak bakar rumah juga ya. Bakar-bakar yang bisa dimakan seperti bakso ini yang lagi dipanggang sama adik bungsuku Ahmad Sona Munadi. Dan kalau ini sosis itu dipanggangnya sama Asalman. Untuk racikan bumbunya itu simple banget. Aku cukup menggunakan bawang putih sama penyedap rasa. Jadi sebelum dipanggang itu harus diulek dulu, terus diuel-uel ke sosis atau bakso yang mau dipanggang. Setelah setengah matang barulah dikasih saus barbeque, dioles-oles seperti yang dilakukan adik aku tadi. Setelah sosisnya matang sama baksonya barulah dikasih saus mayones, saus tomat, saus cabe. Begitulah kiranya. Terima kasih sudah menonton. See you. Jangan lupa setelahnya makan jeruk ya, amin telah leneng.